Dokita Diana Atwine abandize kurambura eirwariro rikuru erya Kyegegwa General Hospital ahu ashangire ngu abashaho nibakora obu bayenda. I am so concerned in this hospital and cow I need to know whether clinic officers in this hospital should remain or we should sack all these clinic officers maybe should go because there is no single output sitting in OPD and just prescribe only OPD that doesn't make someone a clinic officer and, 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 and they are cheating government we are paying for no work done a clinic officer you are better than, than a nurse you are better than a student. Na bwanyima agiire aha irwariro rya Kabweza yaaritongoza omu butongore hamwe n'okwiguraho ebyombeko ebisya kandi kishangirwe ngu eirwariro tiriine bashaho barikumara nangwa n'obu yaakuba emibazi. Twagenda ahairwariro rya Kabweza, Kabweza PS asiimire muno muno oihireho habaire hariho obwetaago bw'emibazi ngu emibazi terikumara n'abasaho baitu yaikiriza naija kutusindikira emibazi erikumara kandi naija kulobinga Ministry of Finance na Public Service basobole kutuha sente z'okuhandiika abasaho ab'eirwariro rya Kabwezi. Ah'eirwariro rya Mpara naho Dokita Twine aigwireho ebyombeko ebisya ebyombekirwe ekitongore ekya Dokita Deep kandi niho ayaturiire enaama erikugira ngu Mpara Health Centre ya kashatu eine kutungurwa ekaza aha rurengo rwa Health Centre ya kana ekishemeize abatuura. So health center for buri constituency egi Mpara of course neeza kuba health center for kumara nimwenda kutuclearinge twagiclearinga naana so kandi mbwenu ahabw'okuba mwine theatre mwine manya hati theatre mwaba abakazi baaba nibabaasa kwija aha kuba referred kuruga omu health center ziri bakaija aha bakashemezibwa ninga mukagira Clinical officer na doctor na ba bona. Disiturikiti ya Kyegegwa obwo hati eine orwariro rumwe rya General Hospital, amarwariro abiri agari aha rurengo rwa Health Centre ya kana, za Health Centre za kashatu hamwe n'eza kabiri. Ninsiima Ruhanga obwegi abaana baitu abantu abakazi ababazaara basemezibwa Gashakwa Philip Murangira.